Hnub no peb tuaj tuam tsev na. Coob kawg li na, lom zem poob ntiag lawm na. Lom zem tiag tiag. Tsav tuaj li os. Kuv nyaj los. Puab muaj kawm mas. Tiag tiag li na. Txwm qab heev li. Wb pib noj na. Nim no noj zom zaws na. Haib tas tas li ne, tus no yog peb tus nkauj fa na. Nyob tom no lus tshaaj npaum twg ne? Coob heev na, lom zem heev li na. Tom no ces tsis qhov cog. Nyaj, mus tod rub rau mov khaws ntog ib. Kawg mas noj tod noj. Ua koj ces mus muaj ib teg dab na. Koj mus los li. Tsis tau no me. Nyob ob rab dab es. No muab yog mus ua nuv. Mus ua nuv. Tsheb coob tas tas na. Kuv nyob mas, kuv nyob, nyob. Ntxim qab heev. Hnub no mas ib tug txiv txwv qaib. Yuav noj mov na, ib pliag mam thaij rau nej saib.